Gusto o malungsod, sabi niyo, you gotta say it, plain mula mong Amerikano, American Express. Ikaw at sa pulis, ipaagi lang ang lakbay-lakbay, batid labay-labay, sa latak nga gabay, ang mga kahilayan nga milumay, kang durong mo bigay, inuyo niya sa tong katawa, tanaw-taw may kalipay ba? Ay tukot nga sa magunan kayo sa lansyan